mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour, refleksyon pour bomaten. The Bible serve as the record of God's communication and the most complete manifesto of His intention and nature. In the Bible, there are Ten Commandments. 1, I, the Lord, am your God. 2, you shall not take the name of the Lord your God in vain. 3, remember to keep holy the Sabbath day. 4, honor your father and mother. 5, you shall not kill. 6, you shall not commit adultery. 7, you shall not steal. 8, you shall not bear false witness against your neighbor. 9, you shall not covet your neighbor's wife. 10, you shall not covet anything that belongs to your neighbor. Mon'n lir sa 10 komannman akoz se li ki sa manifesto Bondye. Prezan, nou konman bann kretyen, sa 10 komannman la, nou bezwen fer sir o maksimonm posib, nou sey pratike. Sirtou bann dimoun ki'n aprann pour servi Bondye. Mon anvi refer prensipalman lo komannman nimero 8, you shall not bear false witness against your neighbor. Sa se lalang. E Bondye i denonse. Me si ou konman kretyen, si ou konman sa zonm ki'n tonm ater, ou'n antre dan konvenans Bondye, ou pratik sa 8yenm komannman, e ou fer dimoun swiv ou, ki direksyon ou pe anmenn sa bann dimoun? Mon met sa refleksyon la pour bomaten. Linyon Demokratik Sesel in prezant manifesto Lendi ICCS. E li, apparently, mon krwar i bezwen sa dernyen parti politik ki prezant son manifesto li. Zis de trwa zour avan eleksyon. Zis mazinen, zot in la 5 an dan ladministrasyon, tou keksoz zot in war mannyer i ale vini. Bann dimoun ki zanmen in annan akse avek ladministrasyon in vini ek manifesto. E lafason zot in prezant zot manifesto, in en rally, en pti mini rally indoor. I pa en prezantasyon manifesto. Pour mwan, sa i deplorab. En lot pwen ki mon ti a kontan fer sorti, se ki Seselwa pa merit donn latansyon sa manifesto LDS. Akoz i zis en perdi letan. Akoz mon pe dir sa? Dan eleksyon 2020, LDS ti vin ek en manifesto devan Seselwa. Kote zot in atenn sa bann progranm ki ti annan dan zot manifesto pour sa 5 an, from 2020 ki zot ti vann sa Seselwa pour 2025? Kote zot in akonpli? Me ki zot in fer? Zot in kontinyen koz lalang avek Seselwa. Ler mon tann Prezidan Ramkalawan i dir, zot manifesto, zot in fini travay lo preske plis la mazorite, zot in fini travay lo la pandan sa 5 an, which is not true. Akoz Sesel, mon le met devan zot, Zis de keksoz ankor en fwa ki toulezour mon anfasiz lo la. Ler i ti dir pour dir pri lavi en priyorite pour li fer desann, eski in konplete sa ki ti dan son manifesto 2020? Ler i ti dir pour fer desann taks, pour Seselwa annan plis larzan dan pos, eski in akonpli sa dan son manifesto 2020? Ki mannyer i kapab dir bann keksoz enportan i pa'n kapab, i kapab dir in preski termin tou bann keksoz ki ti mete dan manifesto 2020? Seselwa, pa laverite, pa pran kont sa manifesto ki'n anmenn devan zot, akoz sa la pa pou akonpli sa. Sa i pe zis vann zot en komodite pour li kapab ganny en lot manda pour li atenn Arab. Akoz Arab in ganny tax holiday pour 5 an. I pa pou peye, i pe fer konstriksyon dan son bann landrwa, bann proze. Savedir 5 an, zis i pou konstri, i pa pou pey taks. Ou, ou pe pey VAT toulezour. Savedir nou konman bann Seselwa, nou pe pey taks pour Arab ek bann dalon Ramkalawan e LDS. Pa pran kont sa manifesto. Akoz once bitten, twice shy. Si en boug depi lo premye kou in vin ek en manifesto i pa'n konplete, ki lenpresyon ou gannyen lo li ek son parti? Se en bann dimoun ki zis pe vin pran Seselwa konman zouzou. Prezan i annan keksoz ki mon anvi azoute. Ler mon regard LDS, LDS napa plan pour nou konman bann sitwayen. Zot annan plan pour etranze, bann dimoun aleksteryer. Akoz eski ti annan lavant, ti annan lease pour lease ek Qatari dan manifesto? Akoz zot in met lanmen lo la vitman? Selman sa pri komodite ki toulezour nou met lo latab, pa'n kapab fer desann. Zot in zwe ek nou ek sa STC, enn ler zot kapab, enn i dir ou non. Pri lavi pa desann. Nou tande. Wi, les Omarjee pran son sit. Omarjee in pran son sit. Eski ozordi Omarjee in pran son sit? Li menm li ki pe fourni keksoz STC li, i annan par dan farm, napa nanryen ki'n desann. Oli laverite dan sa bann dimoun? Me ki zot fer? Zot lager pour zot kapab fer ou dizer lafason ki zot pe administre sa pei. E si ou fer sa, fini pour nou. I annan en lot pwen mon le fer sorti. Lafason ki manifesto in ganny prezante, nou le evalye tou bann dimoun ki dan sa race. Annou pran United Seychelles, ki LDS i war i en kosmar. Konpar sa de prezantasyon manifesto e ki annan dan sa de manifesto. Prezidan Faure ti annan rezon dir dan rally US Dimans pase, pour dir gete si ou ladan. Al dir ou frer ek ou ser si ou ladan. Sa i enportan. I montre ou nivo US avek nivo LDS. Ler ou konpar sa de, lekel ki ou war i en parti ki annan progranm pour ou e ki pou kapab egzekite? Otomatikman United Seychelles. Akoz mon pe dir sa? Get sa kantite dimoun ki'n kit LDS in al dan United Seychelles la pour eleksyon 2025. Akoz zot in fer sa? Sa bann dimoun in war pour dir LDS i en parti zis i kouyon dimoun, koz lalang, me lapratik pa vini. Me ler ou get kote US, ler US i ankor SPPF Lepep, tou keksoz ki zot in anmennen dan manifesto, zot in akonpli. Sesel in devlope. Sanmenm ozordi nou lo sa nivo. LDS pa'n fer nanryen Sesel li. Ki in fer? Nanryen. Okontrer, keksoz ki li i pa'n al rode pour gannyen, zot pe dir pran. Konmsi zot a dir, a, nou pran ti pour Seselwa, me zot dir pep zot pe lager ek building, dan plas fer travay ki zot ti annan lo manifesto 2020. Eski zot pa'n fail Seselwa? Eski zot in delivre ou non? Zot pa'n delivre. LDS, en group dimoun ki viv parey pinez dan matla, i les ou dormi epi i sis ou disan. Zot in les Seselwa down. Pour sa 5 an antye. Apre la, en sel kou zot vini, zot pe fer krwar zot sa group dimoun ki kapab diriz Sesel. Zot pa kapab diriz Sesel. Zot in anmenn Sesel 5 an an aryer. Me ki zot in fer? Zot in pran tou sa ki pour zot. Zot in met zot well off. La, dan prezantasyon manifesto, pour donn ogmantasyon. Zot vin dan manifesto pour dir sa. Me avan, letan zot ti donn ogmantasyon, avan ler zot in back pay zot, akoz zot pa ti donn Seselwa sa larzan? Pourtan, avan 2020, ler zot ti pe fer kanpenn, zot ti dir zot pou met larzan dan pos Seselwa, zot pou sekwe, Seselwa pou al anmase anba pye, ou premye pou al anmase. I pa leka ozordi, i vini bezwen ek en lot kart. Ki dir ou? Pour donn ogmantasyon. Be sa ki ou ti promet nou avan, pour met larzan dan nou pos, akoz ou pa ti fer li avan? Sa pye ki ou ti pou sekwe, akoz ou pa ti sekwe li avan? La, en lot stratezi lalang. Zot vann lalang akoz zot pe dir ou sa ki ou anvi tande, parey zot ti fer 2020. Zot ti dir ou tou sa bann keksoz ki ou anvi tande, akoz zot ti'n etidye Seselwa. La ou ti vot zot, zot fail ou pandan sa 5 an. Ki ou pou fer la? Ou pou vot zot? Ler zot vini, zot dir ou pou donn ou larzan? Oli rezon pour Seselwa vot pour Ramkalawan ek son group dimoun? Oli rezon? Mon bann frer ek ser, napa okenn rezon pour vot pour LDS. Ankor enn fwa, mon pe dir zot, en vot pour Ramkalawan, i en vot kot ou pe al met en santans lo ou. En vot kot ou pe al fer zot kontinyen protez James Michel, sa James Michel ki'n anmenn bokou soufrans pour Seselwa, pa mwan ki ti dir. Be pour mwan konklir la, mon pou fer ou mazinen. Mon bezwen met ankor sa video. Lekel ki ti dir James Michel in anmenn soufrans pour Seselwa? Apre lekel ki dir ou James Michel in vol 300 milyon? Apre lekel ki dir ou al kordgard ou menm? La menm, la prezan ou a kit li la menm? Swiv sa bann video. James Michel i bezwen demann lepep Seselwa pardon pour tou bann soufrans ki in fer. I pou bezwen demann pardon pep Pralinwa pour lafason ki in detri zot lavi, pour lafason ki in viktimiz zot, pour lafason ki in anmenn sa politik ek nou, pa ek nou. E alor, li ki bezwen demann, me li Albert, li James Michel, sanmenm sa pli gran ipokrit ki annan, sanmenm sa boug ki koz plis manti, li i fer totalman lekontrer. Hey, y'all, come look at this. Avek tou sa bann sonm, nou pou dekouver ki bann Irlande e ansanm avek James Michel, zot in fer disparet plis ki 300 milyon roupi Sesel. E annou zis mazinen, zis mazinen ki mannyer nou ti pou kapab byen servi 300 milyon roupi. Prezidan Michel in ganny nonmen konman en perpetrator. For anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation.